Sangan saran nogama fakari nijara pabitra tripura mongi khoraksa buri umur sukses sikrina samung sitatana bothaka noga haboina boni nog ambasa longtrani onaram kamio pati monuti bumani khukti saimanga pabitra tripana ramphewasi butharu tamun hunba buman noga phai boni sakni ri kengjake manphaiga ramphemani yagro pabitra tripano bufang bolbai khorak phatiri buka te mukhang rogo bahaina ramoni bui klangkha Pabitra Tripura no ambasa sak hamnaga tramani yagro o jagao unya angoi bono jibi sak hamnaga refer krai raharkana jibi sak hamnaga sapaye doctor sak naimani uluno thiga hana sawarika opatimani koktuma khnai horono thango sabika Tripura samai ganangra phasalo bono postmortem khlaika no khungo chugya umani bagoi saga rang khoksapana kri borokni thani postmortem khai nogo tlangnani warang bakre abono chubuka itep mata Birbana klai tongmani bagai borok chubuka YouTube mathana karibo Tripura Women Federation TSF ti khoraksa mayaganang engineer abona karibo Tripura sa kok mathana rong je matha chubuka borokno boma bodoni khoksi samung sita tangnai roktam police nai ritogoi karak majra dina ungthong tamone khunba tinini sajuk buthar jagana romphra jagana khna te khoroksani sajuk buthar jagana romphra jagano haini bagana hapang omhai Sama hamya bai kerungjak rokno naitego kerak majra dithong hayeke phasi rineni bagai dagi morithong hasche buri rokni bagai safety krika jesa thaya phano thangdi buri rok kri korokha tongai matongo haini bagana buri rokno safety khainani bagai hasche hapa musasu yapri setong phasarop Pabitra Tripura jibi sak hamnago postmortem khai bononogotoni asana logerika Pabitra Tripura bumano sangor sani pati monotui buma bodoro koktoma thumnana saikhnarika sini kok khangmai rong no khangkaham tei hambaya phro long bisingtui sini miani sini beri basa longtai ni bo bini buma songnago kui ni jarawo bono sago bojani hamya samung thai bothar rei kalangkha aboni bagai belai no khairokma sisa sung beri rong ni kuro safety kri hinai sung wan suk manka tai mele sal baria salsa bap kri khainai obohai samung choli tongkha sini hastewo sini buri rongni poro buri cherai ni poro te se bo cherai sikla soksugya ko bini sak go obohai kai je samung khaimana abo belai no selangma sija hinai ran sugui botabo monoro sini sak nai ego jibiwo sakpaijak postmortem khainani nai tongo ta khaije ko khainai postmortem pore bono bini buma phasong yago rohor jaknai hini sing khana phaika engai sing phungo mia horo khana ka je bini kono mangka thino oro jibiwo tui tong hnai abo sing khana ma log lagi hor ro phaimalia phona singri ro phaimalia phungai khaina phai bini bumani thani je ngmano khana phaika belai no khairongni sija belai no wana ma sija o samung buma saka bo haba thangchani nokri chani bini busara khorok buri tongmani te khorok tam beraijak bo apro saisung khana nogo ajorabo habui je samung khainai rok khaikana hini sau engai aboni bagai sini o hasteno nai tongnai rok bo daito nai tongnai rok borok jahate sini buri ni uporo buri busang thung okrang thung chereng thung buri rong ni uporo jahate hamya ngya tui ulo te obohai hamya sam khaime te obohai yak rina hana ungthung ini ango kok kesanam sungo engkai iko ani pore te bo sanai borok bo ani gana tongo mong thani bo nok sungmano no pai dino no roktam nai hainai dino no tuite opati mung jahate obohai ngyang na tui krak ongkong nang thung majra ma krak masra berei borno romai krak masra nang thung hini ang koboko bani sinungka ani khai sungkai berei bodol ningai bunga bodol ni buri bodol ningai kaisa adong haina hai tebo mas sapiro sini goagani naimani hansa sung wansugo sini o
bukhukni nukhungni je sik bipod kotormao sing khobor manui oro sini UTF te TSF te press rok bo phai borok no chuba kha bongni yago rang puisa khoksa kwrui chajangnai bo mungsa kwrui tei borok thanani bagui postmortem ni pore thanani bagui bongni thani malkhung bo kwrui a malkhung bagui UTF rok chuba kha ambagai belai na hambai borok no borok malkhung bai postmortem sini sajak no langai thangnai abo haikai no sengtebo buskango abo hai bipod rogo phailaiयै chuba lainani nango tei chuba laikhai belai na hamnai tamhle o chuba monung bisingtui borok busak khairong sija tongmani borok oro baisipano sop sopaya hai borok kirijagui amang timang jajak tam sanai tam saya ngui tongman lukha sajak ni bumano erpore abo haikai tebo phailaiयै जों kaisa bai kaisa chubaui buskango samung kahamno romoi wansungma kahambai hamjakma bai yapri sebai thangkai belai no janai hine ang joto sini dofani sini hayungni takhuk bukhuk chongna ang kobogo jahate obo hai jorabo yak pholok laiयै yak bai yak romlai chubanen bagai tei sini chubanai oro UTF te TSF te press ni pakhuk chongna bukhuk chongna belai na hambai maya pharo borongni bagui phainai borongno gobak sokma bagui hambai asakna ni kok tebo teha sanamu chungphio cherai ungthung okra ungthung jotono nini ani bosakhlaiयै hinlaiyawi boba ani bosajak buri buri bosa jala bosa ungthung joto hamya jaya jagao phainai chuba khai belai no hamnai tele kebo bini bosase ahing tong ni na har tong yewi buskango agogoi phainani ungthung ni ango kok thumnai rongni press rongni yaktui joto tiprasa tei joto hasteni o hayungni joto pakhuk bukhuk chongno ksaro hambai asungnani kok tei sing chuba kha chungma bodolni ngai DWF Maharajani chongjak sing Tripura Women Federation hinai chongrimani singni hoitebo sing dini phungo je mantei jon janja rimansak phainai chuba laikha tei ri chumbori phaika chamung bori phaika borongno borok bai kok saka buma bai belai na buma kha khamjak bini loge loge singbo belai na kha khamlaijak tamhle bini chimi busaya busalani chingmanju su jini nukhung obo hangai singbo kostong no obo haina bo bong khanani singbo kairok suka tei bo tabu piko tabu maya kho kathai mukhangse nugya khain sau singbo nugya kho phai poja hai pano sono naina seria kho postmortem pore sungnai borongno gari box hawinai singjajan no thana ni wansugo ngai o khainai rongno je rom ya sak romui no samungno ya pri saya sak sing nahan lainai tam singman sugo abo o samungno bororokno romui bongi nangmani saja rithung hnei sing o sini sarkar oron sarkar ni thani obogo sing tei obo haikai rom ya khai romui jodi bongni nangmani majra bongno beria hingkai sing buskango tebo kotor samung khai andolon khai sini buri rokni safety ni bagai sing busanai ni khasongai sing yapri barokha sing uklogo yapri seliate sing buri rok je propono je kono samoyo obai bipod thangni sing subana bagai sing phan boxing lai na hini khasong laikha sini phan jahate magra thaya ungthung hei angnong thani kobogo joto tiprasa hoda sini hasteni joto cherai okra sikla bongni thani kobogoi ang ani kok orono mothaka tei o sini o kok thumni bisingtui sini kok rok joto khana to je khnai tongnai rongno ani khani hamjak mate hambai ya phari tibai ya phari nong thani ani kobok ma ya sang nong thung ni ya pharo hambai